Aa? Aa, immaqa 3 minut missaa ajutooqqagatta maannakkut iluatsippallappoq. Tassa attaveqaatit taamaakkamik. Nagdlunguarmiut maannakkut frisparkissapput, Karl Rosbach isimmitsilerpoq. Aa, SAK-rmiut assersuisut eqquinnarlugu. Peter Frederik Olsen periarfissarsiorpoq. Kisiannili tunniunniortoorlugu aamma SAK-rmiut aamma maannakkut Nagdlunguarmiut tiguaat Peter Rosbach. Maannakkut 1 minut 20 sekundillu kisimik kisinngorupput, SAK-rmiut sisamaaqqapput, tassa Kristenip, Kristen Olsenip tunniuteriaraa aniinnarpoq. Ai, ala. Torraltumik Peter Rosbachip taki qeqqaniittut tunigaluarpaa kisiannili stolpe eqqortoorlugu isinngitsoorpoq. Kisianni suli arsarneq ingerlavoq. 50 sekund. Ole Lange periarfissarsingajaavippoq, Nagdlunguarmiut arsaq tigummivaat. Karl Rosbach imaluunniit Juul Hansenip Karl Jørgen Enoksenip iluatsinngitsooraa SAK-rmiut. Nagdlunguarmiut tiguaat. Maannakkut Nanuaqataq unitsikkallarneqarpoq. Aamma Innannguaq Sikariarpat nammineq aallartissaaq. Aap, aamma Nagdlunguarmiut målmandiat arlaatigut immaqa oqaatsinik misissuisimammat Aqqalunnguaq Henningsen mianersoqqussummik dommerininngaanniit taavigineqarpoq. Nagdlunguarmiut maannakkut frisparkissapput. 27 sekund sinilaaginnarlugu. Aap, ala. Iluatsinngitsoorput taava maannakkut SAK-rmiut. Ai, ala. SAK-rmiut maannakkut periarfissarsiornerput. Kisiannili iluatsinnerpaat. Aap. Juul. Ai, ala. Aamma ililluni. Puljia 1-imi, imaluunniit puljia 2-mi SAK hold 1, aamma Nagdlunguaq unammineq naammassivoq SAK 4-0-imik ajugaavoq. Aamma tassa unammineq tamaana naammassivoq. Taava tassa tullinnguutissaaq ammaanersiorneq tassa piareersaatit naammasseriarpata unamminerit nangeqqinngilaat taava. Ammaanersiorneq ingerlanneqarumaarpoq, tassa ammaanersiortoqareerpat maannakkut ammaanersiorneq naammassippat unamminerit aqqaneq marlussaat pulje 2-mi unammiumaarput N-48 imaluunniit N-85 aamma GSS, kiisalu aamma unamminerit 13-issaanni pulje 1-imiittut SAK hold 2 aamma Pisoqasaat Qasigiannguaneersut, kiisalu unamminerit kingullersassarigallassaat ullumikkut unamminerit 14-issaat pulje 2-mi S-68 hold 2 aamma GSS unamminerat ingerlanneqarumaarluni. Kisianni ammaanersiorneq taava ingerlanneqareerpat tamakku taakkua piumaarput. Maannakkut unikkallalaanngualaarpugut. Kiugassaavit? Pontummi Kalaallit Nunaanni suliassat annertunngitsuniit sanaartornernut annertuunut ukioq kaajallallugu suliaqartarpoq. Taamaattumik kiffartuussassaaguit siunnersortikkusukkuilluunniit Quantum attavigiuk.